¿Qué comemos hoy? ¿Qué comemos? Mira, yo un plato con quesitos. Y ensalada. Sí. Ah, bueno, Ah, bueno, ahora sí. las patatas. ya Patatas al microondas. No, enseña lo otro, va, no está. sea... ¿Qué? Ah, esto. Uy, pues no lo había visto. Soy claro, como es pequeño, pescadilla rebozada y frita, patatas al microondas Eso no lo había visto. y ensalada de tomate con aceitunas de estas chupadedos. Hala, ¿te echo yo el pescado? ¿O lo puedes coger tú? Que No, tienes yo de lo mando. puedo coger. Míralo, ya está, cogido. Ah, pues ahora empieza a comer. ¿Esto cómo se come? Es que quedan súper tiernas las patatas en el microondas. En 9 minutos las he hecho hoy. Que quema. Claro que quema, te lo echo a fuego. Y pescado frito, no tiene mucho más misterio. No, Aparte del rebozado que yo le hago especial, no tiene más misterio. yo no. Bueno, deciros que podéis ver nuestros vlogs en el canal de YouTube.